Holy Spirit ngicela nje simqabelelise. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Because we're by kawenza better no. Hallelujah. Waphela ujongo secangu kwakho uzophoswa kumnikazi webandla ngoba ukhona lapha. Thank you, Jesus. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. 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 Ngibulise umama wethu, umama umpostile, umama umpela. Isithando sami leso. Hallelujah. Akayisithando nokusihlobo nokumpostile. Uyinto yonke nje apha. Jesus. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Ngibulise umama uPeter ngegama lenkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Bonke abantu babizayo. Andisekaba abadlali bazintona apha kumbe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mama, ngibulise kwimudi bethunani. Oh mama imanager. Bakhonelo mama bazo. Oh yes, Jesus. Besinazivuselela unyaka wonke. Ngolixesha loba simbonge. Hallelujah. Joy. Yes, ndibulise bosisi kwintyatyambo zekhaya, ii-ornament zekhaya. Kukho abangazithembanga. Hi, Jesus. Kukho abatheni abangazithembanga. Uyintombi esindisiweyo. Hallelujah bangcwele. Namaske usisiyelo sisigaba ngemva bazithemba. Hallelujah bangcwele. Ndibulise ngokukhethekileyo akanoba kunyana ngoba kumfundisi wabantwana bam andiyazi kwenzeka ntoni la yathi. Hallelujah. Ndibulise uMagoda ngegama lenkosi yami. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Sisibongo ukuthi ibophelelo saqhathulwa kudala khango sisibongo. Hallelujah. Sisothe Nkosi eBheneza. Thank you, Jesus. Siholile kwade kwabalapha. Hallelujah. Kwade kwafika nelixesha nam ndisalile. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Glory to God. Glory to God. Abanye bekhoba ke base-COVID. Abanye bebhekabheka. Hallelujah. Lo kule ndawo umama umlahleni. Bangcwele isindisiwe. Isindisiwe. Hallelujah. Iminyaka kuthiwa ayithethi. Kodwa into endingayo ndisasindisiwe. Ndilala ndisindisiwe, ndivuke ndisindisiwe. Hallelujah. Ngethuba ndifumeleyo enkosi mama ngokundinika ipulpiti ngokundithemba umntwana wakho ndithe enkosi kakhulu nongandifumani izolo uthixo ezam izinto ufuna zibe njena akufunekanga ndime elayini. Haleluya. Haleluya bangcwele. Inkonzo yokubonga uthixo le bangcwele. Bangcwele inkonzo yokubonga uthixo ekuthwele unyaka wonke izinto zikhona kodwa wena
wazoma kule ndawo kuyo. Thank you, Jesus. Inkonzo Hallelujah. yokubonga. Uyayazi ekanifike kule nkonzo yokubonga. Inkonzo endiqonda ukuthi inkonzo yokugqibela ngoba ndithi xa ndijonga ndisuka phi noThixo. Kunyanzeleka ukuthi mandimbonge. Ndiyabulela worship team yasekhaya. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela yemzi. Ndiyabulela ngokusebenza kaThixo enkwenzileyo. Ndiyabulela nokwephuka kwakho, ndiyabulela. Kubaleka ubaleka sakuhlala ndiyabulela endifuna. Mamela-ke ungalingi ivoice, umamele imessage ukuba uThixo uthini. Uyeke ivoice kamama uJoyce, ukuyeka ukucula kwakhe. It's not a mistake yokuthi ngakwazi ukucula, but wena thatha ntoni imessage. Ngokuhlabelela into endikuthanda ngayo, awuvuki nje ungabi nayo imessage. Izibele, izibele.
ukuhamba nawe, sibulela ukuncedwa nguwe. Sisithi Ebeneza usiholile bathe ngoba lapha bekungafika endleleni, kodwa wena Thixo wahamba nathi, wahamba nathi, wasiwelisa imbilaphi ngwele, wasiwelisa apho kuthiwa kugqithwa khona, wasidlulisa wena Thixo apho kuthiwa kungenwa khona, wasingenisa egameni likaYesu Kristu inkosi yethu uNazaretha. Thatha indawo moya ingcwele, pheletha kule ndawo abantwana bakho Thixo sebengenile bezisimibongo, bezisimibulelo, bezowuthi Nkosi bebulela ubuhle bakho, bebulela ukulunga kwakho, ngoba wena ungcwele, ulungile, awulinganiseki, awufaniseki. Thatha indawo moya ingcwele, thatha indawo Holy Spirit, take your place moya ingcwele. Ndiyathetha mna ndibuyumfa nokume wena moya ingcwele endaweni yakho Thixo, naba bantwana bakho bethe qothalana kule ndawo bezova kwakuthetha, thetha nabo Thixo, ngoba unguThixo kwaziyo okudingekayo ezimpilweni zabo egameni likaYesu Kristu inkosi yethu uNazaretha. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you mighty God. You are so wonderful God, you are so precious God, you are the lily of the valley, you are the bright morning star. Ungwele wena Thixo, ulungile wena Baba. Siyabonga, siyabulela uNkulunkulu namandla, siyabonga Thixo namandla onke. Sivuka sisithe Nkosi bawo, sibulela ukuhamba nawe endleleni, sibulela ukuthwalwa nguwe phakathi kwezinto Thixo. Wasombathisa wena amandla kamoya ingcwele, wasombathisa wena Thixo konke uNkulunkulu namandla onke egameni nasegazini likaYesu Kristu inkosi yethu uNazaretha. Oh, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Holy Spirit, my Master. Oh, thank you, thank you, thank you. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you Lord. Oh, siyabulela Baba, siyabulela, siyabulela moya ingcwele, siyabulela, siyabulela Thixo namandla onke, kwesini ngaphandle kwakho. Siyabonga Baba, siyabonga, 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 siyabulela msamo wethu, siyabulela, siyabulela. Sithe Nkosi Baba, sithe Nkosi Jehova, sithe Nkosi Thixo, siyazi uNkulunkulu namandla besingenzi kahle endleleni, kodwa wena Thixo wasithatha. Sizokubonga, sizokubulela, sizowuthe Nkosi, sizowuthe Nkosi Baba, ukuba wawungenathi ngabasafela endleleni. Sizobonga moya ingcwele, siyabulela Nkulunkulu, siyabulela Baba phakathi. Sithe Nkosi
simbona sizobonga uThixo nje sizwe akunidi umbonge usike ngokuyiphathe mbongi ngekho umbulele ngokwenza kwakho lo mbangela bamayise sufuna ukuyibona mbonge ngokingekhoyo uyayazi lethu ukuyicelile kuThixo ayikenzeki kodwa kuthiwa epheleza mbonge ngokuThixo uyenza uThixo ufuna ukufaka khona mbonge mntanam mbonge noma ukazibona upasile ngokumbonga nje kwakho kakubolekishwa ziyatshintsha izinto. Hayi mami haleluya nothi akaqondeki nibele kufuna umbonge uyakhohlwa nothi akaqondeki ufuna abantu abakhathazithathi kahle ulibela kuba normal uzophoswa zimaksi zakhe esikolweni uzophoswa emsebenzini ibonus uzophoswa into yonke ngoba kaloku wena ufuna uba hayi andikaboni noma ingena ngemali thina ubonga kungekhonto ibhili empty ubonga ungekahlabu Because the Tony, you know that because you got a double copokilayo. Dependent. No, you're not Tito. Yes, you know what? I'm going to tell you. That is not one is moving. I'm not going to tell you. I'm going to go to the spot. God, when we have to peel it, they got you the body. Uzobizwa kwa seat of Cape Town. Wena ulibele ukuthi uthixo ngiyabonga ikhupha uthufu amathubi ngathaya shake umlavu ulibele uthixo wathula uthixo njalo akaqondeki understandeki understandeki baka msanga kwa mbona nganga wewe sebethetha nawe sozumbone uzofika ivoice yakhe sebethetha nawe uzofika ivoice yakhe awusozumbone kodwa uthi xa ujoga unokholo zonke izinto zenziwe. Haleluya bantwana yena wa testimony lo amanye bade ba serious yabona nokunga Hallelujah. Hallelujah. Bantwele. Share bantwele ba. Usiboke. Hey. Tuka lefu. Ungateli isiphathe thanda ukucela. Lixesha lokubonga. Mamela tukalele. Niyazi ngokumbonga kwakho ebusuku. Ikhona ibhasi biza kuwa endleleni. Ayisawanga. Ngenxa yokumbonga kwakho uThixo usindise abanye abantu. Yes, what are okay, you must never come here for family. Amen. Ule ichisindiya. Kuka kupa siphatha ukuwena wethi. Ngenxa yokubonga kwakho uThixo, umenza wathi umbonge zininzi izinto ezenzekayo. Understand yeke bangcwele. Ukona understand hayi.
Maybe dala samkhoza but akaka understanding na ngokumambusi. Angamboni ngemehlo lenyama. Kodwa ngibona kakhulu. These are persistent and sakathetha lawo. Kodwa ngemehlo lenyama ngeke umbone. Hallelujah. Alamhlabele ukuthi ndiyebena zula lonke ilizwe lijikeleza andimbonanga ufana naye. It's because ulapha kuwe. Uyawuhamba ubheke eNigeria umshiye lapha kuwe. Ulapha kuwe. Wena omthikanayo ivulela phume asebenze umsebenzi wakhe. Mama kunabantu abasilibazisileyo kule ndawo. Umoya oyingcwele. Kunabantu abasilibasileyo abahleli phezu kwento zabo bathi bayathanda abathakathi mama cha bona bahleli phezu kwazo. Bahleli phezu kwazo. Abafuna ukuphakama babonga uThixo babulela uThixo. Moya oyingcwele. Yasihlanzeka inkonzo bonke. Fana namabhotha lo uyamnika kalandu wami. Ngoba kaloku ndiyazi kwenzeka kule empilweni yami. Bayedlula siyangcoliswa sobabili. Kuthiwa xa ufuna into ethile, kuthiwa yinto. Amagoda, into ethile ayikho. Athi hayi kaloku mntana wakho siyafana. Uyawuthi usithi into ethile ayikho endlini. It's because not say that ndiyaqhayisa. Indlela efuna umbonga ngayo uThixo. Ndimbuza ukuthi Thixo, I love you so much. Lord, I love you, my darling. I love you, my God. I love you, my God. Thanda uThixo. Put first God. Put first God. Zonke izinto zizokwenzeka. Beka uThixo qala. Hey. Oh Jesus. Don't joke about it. Then you want to send a tat about the
like a soldier in the army. I stand on the wall. I am the winner. Like a soldier in the army. I am safe on the wall.
uyothi 12 and then uya kwincwadi yeNumbers uya ku chapter 23 ufundele uverse 18 and 19. Oh my God, thank you Holy Spirit. Siyabonga dwala elihle. Siyabonga. 1 Samuel chapter 7 from verse 3. Wathi ke uSamuel kwindlu yonke kaIsrayeli ukuba nibuyela kuYehova ngenhliziyo yenu yonke. Mama. Jesus. Uyabakuthi ukhaphela kumagoda wena ukhaphela lo ndawo. Nkosiyami. Nje uSamuel kwindlu yonke kaIsrayeli ukuba nibuyela kuYehova ngenhliziyo yenu yonke. Ukuba nibuyela kuYehova ngenhliziyo yenu yonke. Oh! Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Qhubeka futhi. Basuseni ke phakathi kwenu oThixo kolunye uhlanga. Uyayazi intoni nobangela izinto zethu zingaqhubekeki. Sithanda uThixo kwabanye abantu. Siye kuThixo wethu. uThixo wethu unento yonke ukodlula isithixo. Basuseni ke phakathi kwenu oThixo kolunye uhlanga no-Ashtarothi. Nizimise inhliziyo zenu kuYehova. Nizimise inhliziyo zenu kuYehova uThixo wenu owanikhuphayo ezweni lokukhoboka. Holy Spirit. Nikhonze yena yedwa. Wanihlangula ke esandleni samaFilisti. Kuthiwa nikhonze yena yedwa. Kuthiwa nithi nikhonze yena yedwa. Wanihlangula. UThixo sihlangulayo noma isimo sinjani. Uyasihlangula uThixo. Kasithe sajonga kuye. Hayi bambuleke. Ingase ungayifunda lento ngasendlini. Uyifisisise. Akiveki yonke ngifunda. Ukuthi uNkulunkulu silithi izinto ezilibasebuzo. Ukuba ngijonge wena wedwa ngikude. Hallelujah. Onyela bakaIsrayeli babasusa ke oBhali noAshtarothi. Bakhonza uYehova yedwa. Into lento ungekayisusi kuwe. Ukhonza uYehova yedwa. Yintoni lento ibangela ustruggle endleleni? Yintoni lento ibangela ba ufuneka izinto uphushe ngamandla akho? Yintoni lento ungafuni ukuyisusa ukuze uthikaze umsebenzi wakhe? Isa kunokuthi uyakusale ngeseyiphela abantu yaku12 Verse 12. uSamuel wathabatha ilitye walimisa phakathi kweMizpa neSheni. Wathi igama lalo yiEbenezere. Wathi kude kwalapha uYehova esinceda. Inkosi ngokuthi masizayo kwiNumbers. Iva moyo wenzimele. Iva mamela. Vula indlebe. Vula ingqondo. Uvula amehlo. Kuthiwa uSamuel uye wayebathandazela. Ngithanda into enye aphezwini. Kunomuntu uThixo ammisayo phambi kwakho. Ewe, uthi kusela lakhazula. I know, I understand. Yaba njalo. But ke ngoku apha abantwana bakaIsrayeli babexakene nento. Nawe uxakene nento. Uyamazi umuntu ofuneka ukhale kuye akuthandazele. Uyamazi uSamuel walapha ecaweni waseGospel of Fire. Jesus. Hallelujah. Okay, yibiyele. Nyamazi uThixo walapha. Hallelujah. Nyamazi uThixo walapha. Nyamazi umuntu ofuneka kuye uyokhala kuye. Khawuye ukuzithathela uzigcinele. Khawuye ulomuntu umazi uThixo umbekile enhlizweni yakho. Ngoba ukwazi ukukhala kuye akuthandazele. Ngoba kuthi abantwana bakaIsrayeli baye bathandazelwa uSamuel. Nawe uyayazi into yalapha ekhaya. Uyayazi. Hallelujah.
Enza amaFilistiya ezimpilweni zenu. AmaFilistiya yazi namshuka bangumuntu omsha. Angithatha into engayaziyo. Nakho mama akhona amaFilistiya. Nakho dada akhona amaFilistiya. Nakho bhuti akhona amaFilistiya. Kodwa umuntu omsha akhona amaFilistiya. Khawukhunye kulomuntu uThixo akunike yena. Kulomuntu uThixo akunike yena walapha eFOG. Khawukhunye uye uyokhala awuyoqala zono zakho. Akadingi zono zakho akazibaweli futhi. Akanamsebenzi nazo ngoba naye uxakene nezakhe. Kodwa uyayazi lento ikubangela ba uqinga ungakwazi ukuba mawuyophumela kuyifuneka kuyekho. Namhlanje bayabulela abantwana bakaIsrayeli bathi ePheneza usiholile. Uma umbela akalala usuku nemini bengafuna ukuthi bazothi abanye ndimisa yena ndimisi yena. Cha nguye ophethe unguye inhloko yalapha. Uma umbela akalala usuku nemini uyasithandazela. Uyasithandazela usuku nemini kodwa wena ufuna ukuya kuye uyothi mama nansi into umama azokuthandaza nawe akathizane zono zakho apha kuthola bakaSirayeli beze nazono zabo bakhala kuba befunyenwe ngamaFilistiya. Iyawazi amaFilistiya nathi nawo amaFilistiya. Akakumbila uyakumuntu othakanala iFilistiya kuye hayi uyadlala wonke uqunala iFilistiya. Bakhala kuye bathi sithandazele ungayeki ukuthandaza ungayeki mama umbela usithandazele usuku nemini ngoba amaFilistiya asibambile. Omnye uzibona ekhululekile avuke sasatsibatsiba ahambe nje akayazi ba wena khangulale ukuboniswa nguThixo sasiyavuka ukuthi yo hayi ngilobile yothi uyilile. Oh my Jesus Christ. Baya kwinkokheli yabo okoba ngabani ibathandazele ngoba babethandaza akuba bebengathandazi kodwa bethandaza benezi zinto bazigushileyo ezisithixo. Hallelujah. Ezisithixo. Isithixo lomuntu ayikokuba ube kulodoli kodwa zininzi izithixo. Uyasazi isithixo simi phambi kwakho. Saziwa nguwe nami sam ndiyasazi. Tungamnye unesithixo sakhe awusukeke kuso ukuthi kubuqala uzothi namhlanje ePheneza usiholile kwathe kwabalapha ngoba kaloku babonile umthwalo uqinilikile emagqeni. Yiyo lento wakhetha ukubhala ilithe wathi ePheneza usiholile kwathe kwabalapha. Hallelujah. Wayengenawutsho xa wayengayinqobangile. Wayengenawutsho xa engayinqobangile. Uthi xa uyinqobile iphi thetha mna nam ngam lo xa ndinqobile phezulu bandiva ukuhlabelela mntaka ndisekhitshini ndithi babenqoba nasebini bethembi. Bandiva njalo ngendlela because I am a winner. Nazo zininzi ezinye bandingani basela ndingabaleka nithibe ngomnyango ndihambe qha ke ngoku uba uThixo uyandinceda empilweni yam. Haleluya. Ndicela kumakode siye kwi-numbers sizofanele bethu nampe ngabe banika abantu abateketayo ikhompyutha ayibona loo nto leyo. Khangela kwi-numbers u-23 18 to 19 years. Babenqoba 18 to 19. 18 to 19. Uthembe ntoni wena? Yintoni le uyithembileyo? Kuthiwa babethemba igazi lemvana nasempini. Mama uPeter ndiye andazi ngakwenza asoze uphuma. Haleluya. Can tell you number 23 numbers. Yeah. Wasusela ngomzekeliso wakhe wathi lakhe uve ndibekele ethethile nje
Uthixo bathetha amanga athe uzakwenza isaqala unyaka kathiwa ngunyaka wetestimony lo uthi athe uzakwenza sukuba nexhala uzakwenza nange-31st uzakwenza nange-1st 12 o'clock athe kuwe uzakwenza uthixo uzakwenza akatana ukwenza nge-30 kaJanuwari osanayo uzakwenza nokukwenza ngo-2027 December akuthethileyo kuwe wathi uzakwenza akangothixo bathetha amanga yazi mama ukuthi sizathola ndimthandela uthixo ndimthandela because akangothixo bathetha amanga zininzi izinto andipromise engazathi uzawuzenza uzenzile ezinye akayisivi uhlamanga ingathuphazamile sisiluka into uqengelekizeni kwizeke uthe kangaqale uzakwenza kuwe angase beqelele ntoni wena litha kuletha ukuyo sufunyuka susula litha kuletha ukuyo uzakwenza ikhwiba uzakwenza uthixo khawustende mankhawunengxishike nyawo zakho wejeje uthi andiyithawu e-FOG uthixo uthethe nam wathi uzayenza asabana asekele udlala ngemfundiso sekezinika imfundiso ayonto uyasazi sizathu soba ndiphambane mama ngemfundiso because I know ukuthi uthixo undithathephi uthixo undilandephi undithathephi ndithi naxa ndisijonga ndibesiphilini nangondithetha ndineklepulpethi ndathi awuthixo ndimnyamnyamnyam lo umi kule nto it's because uthixo wayetshile kum wathi uzawuyenza le nto akayenza kuyenzile basabona basibe ne-patient ukamama beni ndivulele nomgogwana wam ngoba kaloku apho ndifike kuthi umama Joyce unalento kathixo no ixesha likathixo alikafiki sekulithi uthixo uzawuyenza intathenge uzawuyenza nomtshato utshilo wakuxelela uzawutshata linda suwakufaka uthixo athe uzakwenza amasiko namhlanje xa sidibene phaso wabini Metro mamela abanye bazabazana abanye babaphanzana mamela matsho uthixo ngothixo bathetha amanga athe uzakwenza nabo ngekuthemba abantwana bam bazakubuya uzakwenza akathanga namhlanje akathanga ngomso uthe ndizakwenza akathanga 2 hours uzawuyenza uthe uzakwenza akangothixo bathetha amanga yiyo le nto abantwana bakaIsrayeli ubabona noba bayaphephuka noba bemntana emirhintela phathi babuye bazi ukuthi uthe uthixo uzasikhulula kakhulu umntana ke kumafilistini ayifiki nathi unapha endlini ngeliphakame ebusuku ndibhokse nawo yiva ukuthi magoda uyatsho ngapho nto afikile amadoda amakhulu akanye ngoku qhubeke ba wena unawoni elaxesha afika ngalo
bayafika nabo 2 o'clock ekuseni. There's 3 o'clock enqoqoze inyama. Okanye uvitango livuleka lithi ukuthi xile xa uyohoba itango livalekile. Afikile amadoda amaFilistiya. Wena phakama uthi Thixo ubuthe uzandilwela uza kuyenza lento ufuna uyenza. Ngoba amaFilistiya asokulwa lethu uThixo athe uza kuyenza kuwe. Uza kuyenza. Sithi Ebeneza. Usiholile kwade kwalapha. uThixo uzokuyenza. Lento kufanele yenzile. Hallelujah. I am trust. Udala batsho bezesana ke antwasi. Ndino Yesu omkhulu ongaphakathi. Cha ithe way uThixo athanda manje ngayo. Antwasi. Hayi ngeke mfuna nawo. Ngathi na hayi ngathi anama. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bandinama bayanqonqoza bafike baxaye bathi hayi kaloku bethina mna ndingokaThixo ngoba uThixo undithembisa. Wathi uzoyenza into athe kum uzoyenza. Uyayazi ke into uThixo athe kuwe uzoyenza. Ma uthi ngishi. Isiqhamo sika patient sesona abantu sibazulu endike sibuhlungu kodwa bunyamezele ufumana into engaphaya koba buhlungu. Haleluya bangcwele uThixo umhle asishambonga manje thethile ubunakho lapha bathi siyambonga uThixo. uThixo ke ayino ukuthi kunzima yonke ilula sifuna ubonga nje ngomlomo ubonga la ngento nayo. Ifoni yaqala ukunama yaqala uhlala nefoni le yaqala thithe lisho nasendlini yahlekwa ithi Sancha fika uThixo athi nikela it's because yayazi lento athe uzayenza uzayenza. Ndithi sanda ithenga nqonda thayibuka mamupita usemphandi uthi nikela inkonzo leyo ungayibhudi. Inkonzo emnandi leyo uthi nokulele ungqondo lebhedi yakho uvuka uthi kune peace kune yasandikeleyo mna ndiba ne peace lene joy lene uqolo endlini abantu besithatha hakho wena uthi Hallelujah. ne peace bane peace bane uqolo. Xa unikele ngale akuthiwa izana imali ethile ngalena uqhutywa yiyo inhliziyo. Ube yi-20 cents is right. Right. Because uThixo uthethe kwane-20 cents mos ne kodwa uyazi uba uzincishile kwintsikelelo ngofumana i-20 cents. Nikela uqhutywa inhliziyo uthi Ebeneza undiholile kade kwalapha ngolesihlanu kabantu nogoda zakuncedisa sinaloo nkonzo ithi Ebeneza undiholile kade kwalapha undiholile. Igintsa uthi umuntu bamalihambe lobulala ne laa mntu ahambe obulala xa egqibula ubulala apele nandiva kodwa unomjesu uthetha ngemali yes ndiyayithanda imali kodwa ndiyanikela ngayo. It's because ndiyayazi uba inento yenzayo empilweni yam. Ligqiba kwaligwinsa libeye ahambe laa mntu ayokwenza izinto zakhe ubulele umntu. Wena uThixo ukufihlile waqitha emililweni esikolweni bayakunikula emsebenzini bayakunikula apho ekuhlaleni next door yakho sekunzima noba manibulisana bayakunikula kodwa uThixo wakuphephisa wakugqithisa ezingozini ubungazazi ngoku kuthiwa uyabulela nokuthi mampitha wethu Nkosi mampitha ngoklinela lapha kumendlini mina mntakaThixo ndiyabonga usiyabonga bangcwele inkonzo yokubonga inkonzo emnandi uba free kwinkonzo yokunikela
ngoba uThixo la nto ayithethileyo kuwe uzoyenza. uThixo nazo izinto ezinjalo Jehova. uThixo nazo izinto ezinjalo. Sisithi Ebeneza usiholile kwathi ngoba lapha siyambulela uThixo. Ngisedigqoke njalo mama uThixo bekubeke enhlizweni yami sekwanele ukuthi Maka sibethele ngengcwele izandla egameni likaYesu. Maka sibethele izandla njengoba egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Maka sibethele ngengcwele izandla egameni likaYesu. Maka sibethele izandla nje ukwengcwele egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngizothandaza. Kunalento endiyithandayo uthi umama lento athe uzawuyenza. Lento athe uzawuyenza. Hayi niphi bazalwana lento athe uzawuyenza. Uzawuyenza. Yabona ubajonga umamwana. Umamwana akazange ajonge empilweni yakhe oba kwenzeka ntoni. But nyakuyiweshilo wayesiyeshilo naye. Engenandaba ukuba kwenzeka ntoni ebomini bakhe. So umuntu yazi ukuba isithembiso sikaJehova sizawufezeka. Akayeki ukumbonga uJehova. Into ndifuna ukuba ndiyithethe umama itshoyo apha ukuthi lento athe uzawuyenza wena njeka kumbonge ngoba sikwinkonzo yokumbonga. uDavide uthi mbonge Jehova mphefumlo wakhe. Lithi izwi likaThixo masimbonge ezintweni zonke. Basingena umbonga ezintweni zonke kanti sijonge izinto ezinhle nje kuphela. But simbonga isimo singavumi. Uba ukhona kule ndawo wena kuthi nje ndidinga nje ipatient mina. uThixo makanginikeze yona nje ukulinda into zami. Ngicela uze ngaphambili sithandaze nawe. Uba uyaqonda nje uba ipatient yona into zikaThixo zona ndizilindile. Kanti lo muntu ke ungenayo ipatient iza ngaphambili sithandaze nawe. Shila basitha labasiyembele besitha labasaya. Mbonge sikwinkonzo yokubonga. Sikwinkonzo yokubonga. Sikwinkonzo yokubonga. Bakhona omjoyinayo ngicela umjoyine egameni likaYesu waseNazaretha sithandaze nawe. Simbonga ezintweni zonke. Athi unqandweni nasenhluphekweni. Uthi nasenhluphekweni. Lento athe uzoyenza. Babegameni likaYesu waseNazaretha. Ngithala wezinsuku. Ndinguye. Ngilondolozi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nanku umntana wakho noyingcwele ndiyathandaza ngenxa yempilo yakhe. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. In the mighty name of Jesus. Kamnikeze patient mdala wezinsuku. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Izinto zonke uThixo amthembise zona. Nikeze uNkulunkulu othembekileyo kunyameka egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ungaphazamisani nezinto omthembise zona. Ndiyathandaza mdala wezinsuku ukuba umnikeze patient. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Bese uyamfihla egazini lakho linamandla gazini kaYesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you. We glorify your holy name. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. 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 Siyambonga kakhulu bazalwana uThixo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu.
sizodibana ngomso. So siyabonga mama kakhulu uThixo kwenze kakuhle akusikelele phakathi kwethu sinotata umfundisi uPeter nomama egameni lika Yesu Kristu upostile ukhona phakathi kwethu molweni upostile siyavuya sonabile ukuba nawe egameni